Deus in adiutorium Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Uwielbiajmy Chrystusa dla nas narodzonego, który uwieńczył Szczepana koroną chwały. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu. Wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem. Z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Uwielbiajmy Chrystusa dla nas narodzonego, który uwieńczył Szczepana koroną chwały. Bo Pan jest Bogiem wielkim, wielkim Królem nad wszystkimi bogami. W Jego ręku głębiny ziemi, szczyty gór do Niego należą. Jego własnością jest morze, które sam stworzył, i ziemia, którą ulepiły Jego ręce. Uwielbiajmy Chrystusa dla nas narodzonego, który uwieńczył Szczepana koroną chwały. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Uwielbiajmy Chrystusa dla nas narodzonego, który uwieńczył Szczepana koroną chwały. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Niech nie twardnieją wasze serca, jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie. Doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Uwielbiajmy Chrystusa dla nas narodzonego, który uwieńczył Szczepana koroną chwały. Przez lat 40 to pokolenie wstręt we mnie budziło i powiedziałem, są ludem o sercu zbłąkanym i moich dróg nie znają. Przeto przysiągłem w gniewie, że nie wejdą do mojej krainy spoczynku. Uwielbiajmy Chrystusa dla nas narodzonego, który uwieńczył Szczepana koroną chwały. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajmy Chrystusa dla nas narodzonego, który uwieńczył Szczepana koroną chwały.